Assalamualaikum. Lah mancogok lo kami, Tuanku. Kami ko dari grup Balerong Jakarta ko. Datang manjalang dunsanak-dunsanak kamari untuak malapehkan taragak. Dek lah lamo lo ndak basuo, weh. Mako, kok bajalan babuah batih namonyo, kok malenggang babuah tangan. Lai kami bawokan sapasang kaset lawak Minang. Judulnyo, ayo agak ganjia, yaitu Bakaruak Arang. Yo, Bakaruak Arang. Sairiang jo curito Rapek Mancik tempo ari. Nah, kami ka bakucindan sabanta di adokan angku-angku, ka bagarah, bagaluik kato, sakadar mangandua-nganduakan urek saraf, atau paureh batin nan bakaruik-karuik ulah dek panyakik ekonomi kini ko. Kok ado kato salah sabuik beko, ereang jo gendeang dak tapakai, kurenah kurang taratik, ampun jo rila kami minta. Maklumlah namonyo gurau. Namun sungguah pun gurau, humor atau intermezzo kato urang kini, barangkali ado juo nan boneh ciek-ciek. Kito ambiak sado nan paguno, untuang-untuang manjadi bijo baiak bagi masarakaik kito. Ah, ndak baitu doh, Angku-angku. Jan pado balamo-lamo di aia, rancak kito muloi se lah. Labiah dulu akan kami perkenalkan para pandukuang curito Bakaruak Arang ko, yaitu Syamsi Hasan sabagai Marah, Herman Kumar sabagai Mantari, Anas Ben sabagai Ajo Laweh, dan Yus Datuak Parpatiah sabagai Sutan Rajo Angek. Nah, mari kito dangakan kawan-kawan Balerong baciloteh. Salamaik mandangakan, Mamak. Pemberitahuan, agar Anda selalu mendapatkan video terbaru dari channel ini. Sebelumnya silakan tekan tulisan subscribe yang berwarna merah, tanda like, dan ikon lonceng di bawah ini. Terima kasih. Jo, makan, Cek Jo. Yo, makan. Jan makan tadi. Yo, aseh. Aseh wadah nan manaruah tele je. Aseh ndak manaruah baa lah guno ko ah. Jadi aseh nan di pangguang tu mintak lah kangkin. Ajo mangaleh nasi ndak? Tampak ado mantari bah. Batanyo lo eh. Buransang lah jadi eh. Sajaleh-jaleh tu ah, lapau den buek sakadang tanuak, sakadang kabau. Eh, Jo. Jo. Tigo macam urang nan ndak buliah dipagarahkan. Iyo, ado ndak bagarah, sinan bagarah aja. Lah jaleh dah, Jo. Iyo, jaleh. Partamo, urang kamatian bini. Ha, kaduo? Kaduo, urang kalah bampok. Tigo? Nan katigo, urang sadang litak. Ah, capek latak nasi tu. Eh, beko mabo sakali je. Angku mintak nasi? Yo. Jo aseh. Bagalak, bagalak. Mukasuik ambo jua sajo. Ai, jua nan ado jo. Itu. Contoh, kan jaleh dek badan. Ajo mato sapi je. Ndak nio den mato sapi tu doh. Kok goreng talua jadi. Iyo itu nan goreng talua mato sapi tu. Abah, mato sapi kecek-kecek ajo tu. Mato sapi kan mato jawi. Iyo, iyo. Jadi salah lo badan tu ya. Ha, satu-satu main jo. Eh, tambuah-tambuah nasi je Mantari. Ah, iya, iya, iya. Agiah urang aia, iya. Taruih suduik, taruih suduik. Oi, Marah. Eh, iya, iya. Makan, Marah. Aha, yo, yo. Taruih lah, taruih. Alah, yo, makan lapah paruik ni, eh. Eh, lai bautak rang lapau dah. Sia lah nan bakumbah muncuang itu ah. Oh, Marah. Yo. Marah ka bakana utak? Yo. Jadi sadang nak babana-bana Marah kini tu. Eh, eh. Aden bakato ndak babana, eh? Ndak rancak mangecek tadorong-dorong bana. Ih, salah den tadi dah. Aden bakandak banak, kan biaso den dah. Waden lai babanak, lai bajantuang, lai bati, tapi ndak ka bajua doh. Tapi kok Marah ka bakandak tunjang, lai bana doh den kuah. Taruih, taruih, ah, itu. Iyo, iyo. Ambo sadang makan tu taruih, ah. Den tonton. Buah baru tahu. Agiah rasuaknyo Marah. Jo tunjang tu ciek. Nak tahu di mana no? Eh, kok cakak ka diadangnyo, awak lah sudah makan. Nasi lagi den ciek lu. Ajo dendiang lah, ajo dendiang. Dendiang nak doh. Akal liua bagai mana? Abih. Asam padeh ke nah? Asam padeh sadang nak mambuek, jo talua aja. Dendeng ndak ado. Kalio abih. Asam padeh nak manaruah. Ah, itu se lah. Nan nomor tujuah tu ah, ndak juo ado lah. Nomor tujuah, nomor tujuah. Baa ko? Itu ha, itu ha, nan tatulih di papan maklumat tu ajo tu ha. Ah, sasudah nomor anam kan ado tatulih tu ha. DLL. Ah, ajo itu. Bapo dah galak? Bapo dah galak kan? DLL nama kecewek ko si marah ko. Iyo itu ha. Ah, aden nak mancubo lo baa raso DLL tu ha. Itu bukan samba, Marah. Ha, ya. Manga ditulis sinan? Itu aratie dan lain-lain, jan banyak lah tapakai tampek ko, dipendek manjadi DLL. Oh, wai gundu. Iyo, wah. Agiahlah den DLL tu, bawa kamari. Ojo, agiah anu daun kunyik tu. Apo kecek ang tadi? Bawa ulang sakali lai. Eh, manga ko, manga ko, manga ko, berang sakali, eh. Mantang-mantang bagalak si marah, urang ka diampuah aja. Eh, angku-angku katon waden ko ndak bapitih datang kamari kan, ha? Heh, jo lapo-lapo ko bisa den bali mah. Jo waang-waang mantari den bali sadonyo. Jan bagarah-garah di den lai. Eh, eh, bago galeh ko marah. Ayo, bayu kontan tu baa nak nang lamak. Eh, eh, den cukai kapalo, kapalo ikan. Eh, eh, manga ko, manga ko. Caliak-caliak urang ka dipagarahkan dulu, palera. Sinan nan bela. Lai ka mungkin mintak samba DLL tu? Awak ko nan tere. Saba, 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 mantari, mantari. Eh, eh, mantari. Pasang anu maleset ko, pasang anu maleset ko, kalega. Tenggen. Apo tenggen? Sia tenggen? Sia tenggen? Sia tenggen, ha? Ha? Sia tenggen? Awak basamo-samo, awak, awak, awak. Awak? Kalau awak dah, lah basamo-samo dah, dah. Cubo caliak ko di forecast tu sabanta, Jo. Namonyo planet. Planet koa planet. Planet. Apo nan dikatokan planet, Marah? Yo, baolah kamari karateh tu dulu. Planet ko aratinyo nah bintang. Ai. Jadi umpamo bintang wa, bintang kejora, bintang timua. Lain bintang, bintang, bintang juo. Ko planet, planet barangkali ko tamasuak bulan atau bintang filem ajo. Bulan-bulan apo ko jo, ah? Tu cucu den macam lah. Pabiangan sajolah ji ajo tu. Pandai lo mambaco indak doh, nak mancaliak forecast pulo kode lo. Tapi gambarnyo ko paralu ditakok, Marah. Tunggu dulu. Tunggu dulu, waden nan mambali, waden nan mambaco, kito basamo-samo mamacahannyo beko. Planet ko apo ko, ye? Sudahlah, sudahlah, sudah, sudahlah. Kalau ndak dapek, bisuak tanyo se ka anak SMP nan sabalah tu. Ah, jadi mah. Ah, cubo, cubo nan lain dulu lah. Kaduo, Pak. Cubo nan lain. Buahnya yang tumbuh di batangnyo. Ah, itu tahu den tu mah. Aduh. Tahu den tu. Aduh. Kalikih. Ah, kalikih. Jadi huruf keh tu. Huruf keh. Kalikih tu baso awak. Ndak satu doh, Marah. Ah, di nama nan batua kalau batua kati? Nan batua kates. Kates. Lah jaleh kates tu baso Jawa tu mah. Salah tu. Baso Indonesia, kalikih ko pepaya ko jadi P huruf P ko ah. Huruf P ndak ado doh. Ito gaekkan kateh baliak. Waba ka taun. Jadi A, B, C, D tu basobok ko sinan baliak tu ko. Ha, batua. Batua kalikih. Baso Malayunyo, kalikis. Kalikih pulo kecek si Mantari ko. Tapi, manuruik den batua juo nah, Jo. Ah, tu. Kini kan baso awak ko lah banyak di Indonesia kan, ko. Oh, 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 iyo, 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 iyo. Umpamo terpana, ah, alai. Menghimbau, iyo, iyo. Gelak terkekeh. Iyo, iyo. Ah, itu baso awak sado nah, nan lah dimodernkan. Nah, iyo tu. Ah, iyo. Nah, kalau cubo caliak kini namo-namo kampuang awak di Sumatera Barat ko, Marah. Macam Padang Laweh jadi Padang Lawas. Ayo. Ah, tu, aya lai namo tu kan? Batang Tabik. Batang Tabik manjadi Batang Tabik. Ayo. Itu bahaso tu kasado lai salah. Oh, baik salah. Salah baa tu? Eh, kalau baitu, laweh bahaso Indonesia e lawas. Luas, bukan lawas. Ndak ado lawas dalam kamus bahaso tu, tu doh. Jadi kalau Sungai Sariak ditulih manjadi Sungai Sarik, Sadangkan arati e sarik ko, susah payah awak dibuek. Jadi kok dapek ko, jo, jan dirubah dari asli e. Ayo, batua, yo. Kalau baitu, Koto Gadang tu disabuik Koto Gedang, kan salah juo nak jo. Apo e nan gedang? Kalau nan ka di-Indonesiakan juo we e ko, yo. Manga ndak ditulih je jo kota besar. Baa mangko bagedang-gedang bagai? Ah, iyo tu, iyo. Kalau mengenai lapangan kapa tabang di Tabiang tu disabuiknyo tabing, kan salah tu jo. Bahaso Minang nan batua tabiang. Bahaso Indonesia e, tebing. Ha, iko ko lagu e. Kalau tabing, itu bahaso urang Maninjau. Iyo, iyo. Yo. Bahaso kampuang urang Jangek mah. Iyo, iyo, iyo. Tapi kalau ka Batak, tu tabiang tu dek inyo tobing. Iyo, iyo. Tetap juo tobing. Ko babayo kecek ajo ko. Babayo, Pak. Ndak sato tu deh. Nan manulih namo-namo kampuang macam tadi. Iyo, iyo. Ado urang cadiak pandai kito jo. Barani ajo manyalahkan urang tu. Ah, iyo, batua. Kalau ndak ado lai nan ka barani mangatokan urang salah nan salah, kiamaik nagari ko. Ah, iyo pulo tu. Ai, namo urang, namo nagari, namo parsatuan itu ndak buliah dirubah-rubah. Ah, iyo, batua, batua. Contoh e, Soekarno. We ko ditulih jo O E. Nah. Oh, huruf lamo, yo? Huruf lamo. Yo. Ha, itu caro lamo. Yo, yo. Karano itu namo asli e dulu. Ah, iyo. Urang Jawa manulih kampuang e Kota Gede. Ah, iyo, Kota Gede juo. Ndak diubah-ubah e ko doh ko. Iyo. Iyo, iyo, iyo. Bukannyo kota besar, walaupun gede arati besar. Iyo, iyo. Ayo, urang Jambi. Manyabuik daerah e Muaro Bungo. Bukan Muara Bunga. Oh. Urang Sunda mangatokan nagari e Cikampek. Ah, iyo. Ha, bukan Cikampak. Rokok yang tadi, rokok. Iko lain-lain dari urang awak. Ampat angkat lah, nan pandai sikat lah, nan magek dituka we jo magat. Oh, iyo. Baa ko indak Padang ko jadi tuka jo ladiang.